Hello, sopi u le nao, muntina um ka nam mipite ho jouse, nabonchauvin kajana salam kahin bol in ahi. Keima Gogo Kuki in nabonchauvin kangailutnau le kajanau kahin pe in. Tunin khu kipa um mama jingin thu kajah u toh, chutah jongle social media kamu dungjuiyin. Tunin rally khu ni hi mi tampi ahi e ti kamu jal uvin namit naboncha chung uva kipa thu kahin seiuvin ahi. Hiche hi kavetna hile duty bol jong hi thanom um mama chom jingin. Janlah dunga chu akidammo vangin tu dinmun hi tha ho, katha ho jong kidodoh gam tan. Khenkhat chu tha kidodoh nailou loi le pai khat le ni chu aum nan, hijongle aboncha tabang uva hi kahung damdoh tauvin, hiche notaona jal hi. Tuni nikhoa nou panlah ho kamu kit uva hile thanom aum mama jingin. Hiti ho hi pan ilah khom uva le ibola kithase ding ham. Kinah, kibou tam, kiseiset, kidem, kihoi pailhah diu, bantha ijil khom diu, thakhat a ipan khom soh kei diu. Kaseiji bangin, mihem in ibuipi ding kalval a thil ibuipi tengle thil hoilou lou soh ji ahi bangin, tuni nikhoa katepna nompi jompi khat chu, lamkai na buipi ding, kibuipi ding, duty na duty kibuipi ding, ibuipi diu chu ikibuipi diu, mipi in jong ipi kabuipi ding ham, ipi a kapan ding ham, hichu chu ikhet chilchel diu. Kioimo toh ipailhah diu, kidem toh jong ipailhah diu. Hijeh chun kipa um mama jingin, hiti banga hi pan ilah khom uva imu teng ahile, kihoi thase thei kahipouve, ti kahedoh uvin. Chutah dammo thei jong kahipouve. Hijeh chun nam mipite ho taona neihin geldoh jing uvin lang, neihin kop jing jing uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin seiuvin ahi. Rally jong alolhing mama jingin, chutah jongle kipa um mama jingin. A rally che teng u jongle apha in kitupchatna boina semlouva i um jal uvin, naboncha chung cheh uva kipa thu kahin seiuvin ahi. Hiti ho hi kimu tenga, ikilungkhatna ho hi kimu tenga hile thanom aum chom mama jingin, duty bol jong hi thaset aumpon, itha kibe in, gam le nam jong akihuh nom mama chom chom jingin, itha hung kibe jing in ahi. Hijeh chun malam hinkhoa jong i umna mun cheh uva, gampam a um henlang hoilai um hijongle iboncha kei, ibonchauvin bantha jil khom utin, pan la khom utiuvin, idoi itup u, imu tokah seuvin, pan halan la jing utiuve. Tuni nikhoa hi rally che nikhoa kageldoh khat pen chu, nunao chapang akisuhgenthei ka le mao ogin ho video footage ho khat le ni a hitia kahin muna hile kapuna mama jing. Hijeh a chu eiho hi thu sat pet le apuna te hiuvin, anu akichai le apuna lou ngen tabang ihi ji tauvin. Hiche jeh tahtah ahi ilhahsam u hin. Hijeh chun tua pat in khang ute kisem phau tiuvin, khangdoh u tiuvin. Thu hi asat le asat dungjuia che pa hi ngau u tiuvin. Taona jong hi itao uva hile, thal agin bou le iha tauvin. Hiche jong lungset tah in tua mabana jong itao pouve ti neipon. Tua itao sang chu hat jouse min tao u tiuvin. Gal hi dou khom u tiuvin. Nunao chapang ka ogin te ho hi ingai ngam aumpon. Hijeh a chu duty muna um ho, ahilou vai le duty thase kha a i um khah uva lungset tah in nunao chapang ka ogin, isopi teni, numei teni, neketna kijotsah ho chu gel uvin. Nasopi, nasanggam, napenpi bang gel uvin. Pohnat um a, um mama jing. In le lou akihal lhah vangin, keima ka in le lou kihal lhah vangin. Hiche sanga pohnat umpi pen chu nunao chapang ka ogin, chutah jongle isopi kisuse, kirep. Hiche ho hi pohnat soh kei diu ahin. Tah chapa, Kuki chapa, hiche gal masanga nungchon lou ding iti pau, ikihal lahna pau, keiman jong kachepi jingin, tah chapa, Kuki chapa kiti pa hi, keiman chan hijongle kachepi jing ding ahin, adang ijat in hap be jonglou chun, kachepi pan chu kachepi ding ahin, ichepi chu, mihem in ichepi pen chu dihtah a, pasal khat ihi ahile, dihtah a ichepi pen chu jui ding ahin, min ajat in chom chom sei mana, thil chom chom a che ding ahipoi. Hijeh a chu, malam hinkhoa jong, bantha jil khom utin, nang hiche, nang hiche, hiti tilouvin, kikhen tumna hi, kikhen telna hi, pailhau tiuvin, iboncha keiuva, nang kei kiti pou ti, ibon uva tiu tin, gam u jong hi, nang gam kei gam kiti pou ti, iboncha keiuva igam hin. Lhangsung jong nang lhangsung keiho lhangsung ti pou ti, isei teng, ilhangsung u chu phanam, igam u phanam, igam u ihuhnau chu phanam, hiti ti diu hi. Nang kei tia kikhenna hung um phat teng ahile, boina hung soh ji ahin. Hijeh a eiho hi, ikikhen telna u hi, kikhen tumna um ji ahin. Tun jong ijat in kisei jongle, ikilungkhat uva ahile, ijakai chu abeisa ahin. Pathen eiho langa pang ahin, galjona kiti chu eiho dinga abeisa ahi. Eiho ilhahsam u, imitmo jeh tahtah uva, Thil hi aphatcha ki, thil hi thei ji lou ahi. Gam kidel kiti chu kum khat kum ni a kimu pai ding ahipoi. Phat lut, sot tah lut ding ahin. Tua SA i del del vang uva, keiho, ken kam kapohnat mama jing khat sei leng. Gam jong phatecha kilo jou nailou hi. I del u, i lungput u. I del jing lai u hin. Lamkai in adel di del tin, eihon ipi i bol thei uvam. Gam i jo chan uva i nunglo diu. Akihal so jong i nunglo diu. Hichu teng chule, gam tum kimu jongle, i lungna chim ding, i mu lou jongle, i lungna chim ding ahi in. Tua gam kilo nailou tampi um ho hi. Hichu ho hi, eihon, eiho i kipat lou uva ahile koi ham ahung, i hung huhpeh diu. Hijeh a chu, i galmi um jongle, jo thei chan a i no diu ahi in. Itia tua hi gal kichai tai ti loi jong um ham. Gal kichai poi. It's just the beginning hi nalai in. Kipan nailou ahi in. Thil hi seithem mana sei sei ding ahipoi. Eimite hi buinau khat. Eima lunggel chu i ha sei uvin. YouTube ma hoa jong lunggel a chom chom i sei uvin. Chen langa khun am e. Hijeh a chu social media lunggel i ha sei val tauvin. Buina lou ding beh khat a i bui gam tan. Lunggel i ha sei val behseh uvin YouTube ho dunga clarification i kipe u i ja ucha lou ham kati hi. Clarification a i kichai u na. I ja ucha mong mong lou ham kati hi. Nampi gal hi banga bui ta, eiho clarification adu da i tai kipe to le le ho. I ja ucha lou mong mong ham kati chu. Ngadoh u te kati chu. Duty bol hon gim tah a kibol. Sum le pai tu hon genthei tah a sum atu. Eiho nopna changa social media dunga clarification kipe to le le ding hilou. Eiho khat le khat i kidem to nau hi, i pailhah gangchal diu ahi ve. Lung khat bantha khat a i jit khom uva, i kidem to na hi kipailhah teng uva, kiseiset to na i kipailhah teng ule. Chamna hung um ding ahi. Eiho kikah ban kicham nailou a, ipi i dal dal pau jong hi. Ipi ti mo mu diu ham. Eiho kicham masat diu, chuteng chule. Alampi pi hung um ding ahi in. Thil ijakai hi, asuse hi. Social media i man thip lou jeh uva ahi. Ahi dan dan a thil khat abui ahile. Khat in thu sei ding, khat in thu sei ding, khat in thu sei ding. Asei cham ding mong mong lou. I sei kau, i sei kau, i sei kau uva. Abui lou ding ben khat jong chu, i su, i sei bui u hi. Lungset tah in ka tao tho hi. Hichu ho a thu kijah teng le duty bol ho dinga. Apuna tah tah ho dinga. Tha le jung hi. Na, ana hi jing ahi. Hijeh a chu, lamkai in ipi sei em, i lamkai in thu sei chu ja bol ding. Hijeh a chu mipin jong ipi abol em, mipin jong ipi ti ham, tia lamkai in jong avetsui ding ahi. I kiseiset to, i kidem to u. Eiho kikah a. Lamkai in ipi sei em, mipi voice jong ipi ham ti, i kihet to lou jeh uva, i bui u ahi in. Hijeh a chu tua pat in ka sei nom pi pen chu, YouTube ho dunga i lunggel u mo sei sei pou tiuvin. Eihon i sei uva aphachom ding um pon. Nam level thu chu eihon i sei uva phachom ding ahipon. Hijeh a chu i bol thei pi pen u chu lamkai ho i tosot diu hi. Koi ham a perfect ding. Adih louna um mai la lamkai. Direct suhdihna thei kichu eihon i tosot uva. Apha lam lama i tao. Eihon lamkai amo khat jong chu i tosot jou ji lou jeh uva. Aphalou lama thil leng ahi in. Hijeh a ka sei nom pi pen chu khat le khat kitosot u tiuvin. Adih lou um ahile, kisuhdih ding pa hi. Chat chat tia i kibol lou uva ahile, i nampiu hi na mong mong hitai. Hijeh a chu ka sei nom pi pen chu, ka pohnat val jeh a thu ka sei ji ahi. Nampiu ka pohnat mong mong ahi. Gal nei hiuvin, i gal nei lam u jong i hei pang jiuvin. Tua jong hi khopi sunga, nu nao chapang sugenthei a, sulung mong mo a, mi tampi um nalai hi. Hichu ana ngah gangchal diu ahiuve. Nu nao chapang genthei tah a um ta a. Amu nu nao chapang lungling lau le thil i bol bol jing u hi. Ka gel le ka puna mama jing. I nampiu hi ipi ti mong mong hitam. Kigel phau hitiuve. Eiho le ho kinah pai lhau tiuve. Sopi le sopi kipumkhat a chen khom teng iti phat a pha lunglhai um hitam atia Bible in asei bang. Lungkhat le thakhat a kingailu tah a hung chen khom teng ule. I gam del u, i thil del u, ijakai hi abeisa hung hi ding ahi. Thisan a i chohdoh diu ahi in gam u hi. Thisan a i huhdoh diu ahi in. Thisan tampi mi 200 lhing dih lam, nai lam. Athi a, mol lem a. Hichu jong i geldoh ji lou ham. Ibola eiho kikah kah a, thil chom chom a i boi u ham. Hijeh a chu, kihet them to tiuvin. Ijakai, i pailhah diu ahiuve. Kagel uva ahile kapuna mama jing uvin. Amaho a ilunggel puna jiji a hichu ahin kisei ji hin kadeisah pipen achaina pen a kasei. Kidemto pai lhau te. Eiho le eiho kah kinah pai lhau te. Eiho le eiho kikah a kiseiset kidemto pai lhau te. Ibol ding pen chu kitosot tona hi galjona hin so ding ahi e. Taona pang hon jong hapan in pang uvin. Keihon jong taona kiman uve. Ahivang keiho sanga nahon nahin hamanpi chan uva ihatdoh uvin. Lungset tah a, achaina pen a kasei nompi pen. Taona, taona, taona. Hiche ho thum hi aboncha a ibol jing uva, isuhjom jing uva ahile ilolhin diu ahiuve. Hijeh chun lungkhat le thakhat in pan tha jikhom utin, Pathen henga taovin tin kineosah tah in tao hitiuvin. Chuteng chule galjona inei diu. Mi khat in tua pat in vang, khat in thu seikhel ahile, khat in donbut dau tiuvin, kidonbut doh da dau ti. Pasal chi ihiuvin lhangpi a akina hi pasal atamjo jin in, social media jong. Pasal khat chu mi khat in aphin teng ahile, aphin pa chu khat pan, ima ahipoi tia normal tah a dalha ahile kichamna um ahi. Khat in aphin a, an suh lunghang kha, khat in hung lunghang pei pei ta kidemto a kinah, na, kinah, api soh a kithatona chan gei jong lhung thei. Hijeh a chu thil neo neo a kona hi thil lentah soh ahi bangin, tua pat in kingailutna in eikan khom u henlang. Khat le khat kiseiset kidemto pai lhau tin. Sopi le sopi, ucha kivop bangin, insung peng khat bangin, ithisan khat ihiuve ti haimil pou te, tia kahin sei hi. Nabonchauvin damsel uvin lang, nachung cheh uva kipa thu kahin sei e, mangpha.